Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Amma ba'd. Sahabat subscriber, aduh silap lagi. Subscriber. Sahabat subscriber, hari ini alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kehadirat Allah dan berselawat ke atas Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hari ini sahabat, saya diberikan kesempatan lagi, diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melanjutkan perjalanan saya di Kuala Kedah ya. Orang utara, tanpa main. Kita tengok Kuala Kedah. Sahabat subscriber semuanya yang berada di Sabah Sarawak sana, yang jauh mungkin tak pernah main Sabah, tak pernah datang Sabah. Nah, pada video kali ini saya nak bawakan sebuah empire besar, kerajaan negeri Kedah pertama kali yang berada di Kuala Kedah ya, yaitu benteng pertahanan tentara Kedah. Dan pada masa itu pernah diluluh lantahkan, dihancurkan, dikuasai oleh tentara Syam yang bekerja sama dengan tentara Burma. Yaitu pada perang ini ada tipu muslihat yang dimainkan oleh tentara Syam ya. Karena tipu muslihat inilah Kuala Kedah jatuh di tangan Syam. Dengan tipu muslihat apa itukah? Sikit-sikit saya buka. Sebab semalam saya daripada seberang Pra itu, ya ada kaitan rupa-rupanya dengan Kuala Kedah. Karena tipu muslihat yang dibawakan, yang direncanakan oleh Syam itu berjaya menguasai Kuala Kedah ya. Apa itu? Tentara Syam singgah ke Kuala Kedah dengan satu muslihat yang nampak baik, nampak comel, nampak cantik lah. Lepas itu dia pun masuk sampai Kuala Kedah, disambut oleh tentara-tentara Kedah yang masa itu tidak menyangka sama sekali bahwa kedatangan tentara Syam itu untuk menyerang dan untuk membawa tipu muslihat. Oleh sebab itu maka diberikanlah beras, apa-apa yang diminta oleh tentara Syam itu, karena dengan tujuan dia kata nak berperang melawan tentara Burma dan ingin meminta beras, apa-apalah yang boleh dibawa dimasukkan ke dalam kapal karena ingin berperang. Tapi rupa-rupanya sambutan baik itu membawa padah bagi kerajaan Kedah ya, karena waktu itu dengan senyap, dengan cepat, dengan dahsyat tentara Syam menghabisi semua punggawa-punggawa daripada tentara Kedah Darul Aman ya. Dan oleh sebab itu akhirnya Raja Kedah pun lari sampai di Pulau Pinang. Lagu tuh lah cerita dia. Saya nak sampaikan ini supaya lebih jelas. Saya sampai ke tempat itu, saya tengok sendiri, daripada orang Cina cakap tuh macam ni. Lu lah dengar 1.000 kali, 1 juta kali dengar pun talat gunanya. Boleh lah. Tapi lu lagi bagus ya. Datang mali sendiri tengok 1 kali lagi bagus ya. Oleh sebab itu maka video yang saya bawa ini, sahabat juga boleh terus tengok terus bagaimana empire yang begitu dahsyat pada suatu ketika dulu Kedah Darul Aman bisa diluluh lantahkan oleh pasukan Syam. Pasukan Syam itu Thailand. Dan akhirnya ada rahasia di sebalik itu, karena dengan seperti itu maka bersatulah kekuatan-kekuatan besar, karena Syam pun selepas menguasai Kedah ingin berkuasa lagi, menambah kuasa lagi di Semenanjung Utara itu sampai memperluas kawasan. Tapi akhirnya ada perang Hatyai. Nanti kita bahas di sebelah di kemudian ya. Ada perang Hatyai. Akhirnya tentara daripada tentara-tentara Islam Melayu ya, daripada Sheikh Indragiri Riau, dan daripada Palembang, daripada Jawa, daripada semua, daripada Bugis, daripada Melayu, macam-macam semua bersatu. Tak kira hang Melayu kah, hang Jawa kah,
semua pasukan Islam bersatu untuk datang dan bertempur merebut kembali Kuala Kedah ya. Ya. Oke, baik sahabat, saya pun sudah sampai di Kuala Kedah lah. Kita kamera depan ya sahabat. Baik, ke depan pula saya beli kerupuk leko Trengganu. Supaya berbagi rezeki ya. Oke, baiklah sahabat, selepas membeli makanan nih, saya terus melanjutkan perjalanan ke Kuala Kedah ya. Alhamdulillah saya sampai di Mergong, Alostar, dan sedikit saya akan mengambil video di area Mergong sini ya untuk menuju ke Kuala Sungai. Saya akan berjalan daripada Kuala Sungai menuju ke Kuala Kedah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam saya hari ini sudah sampai di Mergong, yaitu kawasan perusahaan Mergong Berek. Saya akan menuju di Jalan Alostar Perlis, yaitu menuju ke Kuala Sungai ya sahabat. Ya, seperti biasanya jalan-jalan di Alostar yang ketika waktu pukul 5, pukul 6 petang macam ini, dia akan sesak sedikit lah, sebab ada apa nama orang balik kerja kan. Dulu pada tahun 2004 saya pernah berjalan-jalan di sini. Ini semua area pendang ya sahabat ya. Semua area pendang yang sangat luas sekali, sehingga dibeli oleh para kontraktor dan dijadikan tempat perniagaan dan juga Tesco ya. Ini adalah Bandar Baru Mergong. Di sini ada Hotel Grand Alora dan di sebelahnya itu ada Tesco Lotus ya. Baik sahabat, semoga video-video yang saya upload setiap hari bermanfaat untuk sahabat semuanya, agar semua bisa tahu hang boleh tahu macam mana Alus Ta'ala ni. Bukan macam dulu-dulu, Alus Ta'ala ni dah cantik dah dan segak dah. Ini hang tengok sendirilah. Hang tengok sendiri lagu mana Alus Tak. Hang nak tahu Alus Tak, kena subscribe channel saya ni, supaya tak kira lah hang mai mana, hang mai Alus Tak, hang mai Kedah kah, mai Johor kah, mai Terengganu kah, mai Kelate kah, mai Perak kah, boleh tengok video-video ni supaya sahabat semua tahu. Dan sedikit banyak tu adalah ungkapan-ungkapan sejarah yang akan saya ungkapkan, akan bagi tahu supaya kita semua tahu, no? Baiklah, ini di Mergong ya, Mergong menuju ke Kuala Sungai ya. Ini jalan ini. Saya pun lama tak lalu sini, tapi insya Allah banyak perubahan di Mergong nih. Nah, di depan sini saya akan mengambil jalan sebelah kiri ya, Jalan Perlis Alus Tak Perlis. Orang utara cakap Alus Tak Perlis lah. Nak pergi Kuala Sungai kah, nak pergi Sanglang kah, jalan ni lah. Oke, baik sahabat, jangan lupa ya, dan saya juga ingin nak ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada sahabat-sahabat yang sudah sokong channel Muhammad Rodi ini. Karena dengan adanya video yang saya upload ini dan beberapa sejarah-sejarah yang ingin saya cari, sekurang-kurang kalau sahabat subscribe dengan channel saya ini, saya juga nantinya akan boleh membantu saya dari segi keuangan lah, sebab nak pi pun kena guna minyak semualah, no?
paham lah. Terima kasih sahabat. Ini jalan di sini memang tak boleh nak laju. Ini jalan alus tak boleh lah. Insyaallah nanti kita masuk ke benteng pertahanan Kuala Kedah yang pada suatu ketika dulu pernah dirampas oleh pasukan Thailand melalui cara-cara yang tidak bagus ya, karena dengan senyap tentara Thailand masuk ke Kuala Kedah yang awalnya ingin meminta beras untuk bekalan berperang, tetapi rupa-rupanya ada maksud terselindung di dalam benak pemimpin panglima perang tersebut, dan akhirnya sambutan yang bagus, ramah seperti layaknya orang Melayu. Kalau sebab itu kita ada adab beradab orang Melayu, dan akhirnya sambutan yang begitu ramah, begitu baik daripada tetamu itu dikhianati, dan ada maksud terselubung di dalam misi yang dilakukan oleh tentara Thailand, yaitu dengan mengambil alih kota Kuala Kedah. Di depan inilah Kuala Sungai ya. Terlihat jelas papan Kuala Sungai nah tepi. Nampaknya jam sahabat. Saya kena potong video ini. Kiri ke Museum Kota Kuala Kedah ya. Insyaallah cuaca yang sangat cantik hari ini, sehingga saya dapat sampai di suatu singgah sana, yaitu kubu pertahanan tentara pasukan Kedah, dan pintu masuk dari Kuala Kedah. Baik sahabat, inilah jalan ke Kubang Rotan juga nih, di Kuala Sungai ya. Jalan Sungai Baru sahabat. Semoga museum tersebut masih dibuka, karena banyak tempat-tempat lain, museum-museum yang lain masih ditutup ya. Supaya saya boleh tahu, kita semua boleh tahu, sahabat semua boleh tahu bagaimana empire kerajaan negeri Kedah Darul Aman pada suatu ketika dulu memiliki kota pertahanan di kota Kuala Kedah yang sempat dihancurkan, diluluh lantahkan oleh pasukan dari Syam. Tepat pada pukul 6 petang sahabat, sekarang masih seperti jalan-jalan di Pulau Pinang di seberang Prai. Ini jalan kampung ya, yang menghubungkan antara Kuala Kedah dan Kuala Sungai.
Negeri Kedah ini sahabat juga disebut dengan serata-rata ya, negeri serata-rata karena hamparan padi yang cukup luas, sehingga ada dua julukan dari negeri Kedah ini, yaitu negeri serata-rata dan negeri jelapang padi, yang biasa digunakan oleh orang-orang yang menyebut bahwa padi di Kedah adalah serata-rata. Tak tahu nak kira, ya rata-rata semua rata-rata, serata-rata padi. Dan akhirnya ada daripada percakapan orang lain itu disebut dengan jelapang padi. Jelapang adalah satu hamparan padi yang luas, jelapang padi ya. Baik sahabat, teruskan menonton. Compios saya, sepurone, ngapunten nggih. Saya akan tengok sendiri, kita semua akan tengok sendiri macam mana jalan-jalan yang sudah ada di Semenanjung Utara Malaysia ini, dan empire kerajaan Kedah di kota Kuala Kedah ini ya. Oh, di kiri kanan sudah ada banyak sekali binaan-binaan untuk kedai lot ya, lot kedai untuk merancangkan lagi ekonomi. Rumah-rumah di sebelah kiri kanan di sini memang ada rumah seperti rumah Aceh ya. Merahmu bara semangat wajah, putihmu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara, biru perpaduan kami semua. Nah, itulah lagu Jalur Gemilang yang suatu ketika dulu selalu dilaungkan di masa hari kemerdekaan sebagai lagu patriotik dan sekaligus lagu untuk memberi semangat kepada generasi muda kita. Nah, sahabat subscriber semuanya, inilah pasar nelayan Kubang Rotan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan masuk ke sini ya. Kita buat video di sini. Oke baik sahabat, saya sudah sampai di pasar nelayan Kubang Rotan. Dahulunya sebuah pasar yang digunakan oleh para pedagang-pedagang. Banyak sekali pedagang dari Aceh yang memang dikenali mahir dalam berdagang. Aceh tidak akan ngam dengan orang Jawa. Entah kenapa, memang cara-cara Aceh melakukan diplomasi memang sangat best lah, tidak bisa dinafikan lagi. Tetapi orang-orang Jawa ini biasa akan memiliki ilmu-ilmu dia itu ada sifat yang keras lah, keras, tak boleh nak diteguk. Orang Aceh ini dia lembut, tetapi kebanyakan orang Aceh berjaya menjadi sebagian daripada kerajaan-kerajaan yang mereka mungkin jadi penasihat. Inilah pasar nelayan Kubang Rotan ya. Kamera depan ya sahabat. Oke. Karena pukul 6 petang dia tak ramai ya. Assalamualaikum Pak Cik. Saya ambil video nih, saya masuk YouTube. Saya nak pergi Kuala Kedah lagi. Jalan ni boleh ya? Jalan ni nak pergi Kuala Kedah no? Nama saya Muhammad Rodi. Saya ni masuk YouTube. Saya orang YouTube tak tahu. Kalau itu tak paham lah, masuk bawah. Kita nak tahulah sejarah Kuala Kedah macam mana. Sebab saya daripada Indonesia. Nama saya Muhammad Rodi. Pakcik nama siapa? Yusri. Memang anak jati Kedah no? Iya. Alhamdulillah. Oh, anak hilang lagi.
Ini nelayan tak ada ambil ikan hari ini. Hari ni lepas balik awal. Oh, hari ini depa balik awal lah no. Kalau abang main besok, lebih. Esok pagi lah no. Pagi pun boleh. Petang pada pagi. Ha. Semua ikan ada. Oh. Lepas tu petang, ikan sebelum balik. Lepas keluar pukul 8 pagi, balik pukul 3 semua pukul 4 macam tu. Oh. Time macam ni depa tidur rumah lah. Kita ni kita balik. Oh, okey. Saya buat video lagi dekat sana. Baik. Terima kasih banyak-banyak. Ya, Bang. Meniaga apa, Bang? Oh, nak tengok-tengok ah. Saya pun nak buat video buat masuk YouTube. Sebab ramai orang sekarang ni duk pekan, duk bandak. Tak tahu macam mana depa makan ikan sedap-sedap. Makan macam-macam tapi tak tahu macam mana kuala ni macam mana kan? Ada temenung lah. Ada temenung ah. Lah ni temenung duk halus duk kedah berapa, Dek? Sekilo? Kemarin RM7. Oh, RM7. Duk Penang sudah 14. Oh. Baik. Tolak saya mai kedai berapa nak jual 10 11 kira. Baik. Terima kasih, Bang. Rupa-rupanya sahabat, di Kuala Kedah harga ikan temenung hanya dengan RM7 hingga RM8. Tapi bila tolak di kedai itu boleh mencecah sampai, kalau istri saya membeli pada kemarin dulu itu RM14 sekilo. Bahkan saya beli untuk kucing itu RM14. Nah, ini banyak ini ikan-ikan ini ya. Memang banyak ikan di sini. Inilah pasar nelayan Kubang Rotan ya di sini. Mungkin ada sahabat-sahabat yang memiliki kenangan di Kubang Rotan ini. Silalah tengok video ini. Inilah keadaan sekarang kampung nelayan Kubang Rotan. Masya Allah, kucing kalau tengok saya mesti. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu min Sulaiman, bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Mai. Ni. Okey. Comel. Comel. Manja. Okey, baik sahabat. Untuk di area nelayan di Malaysia ni, nelayan akan diberikan subsidi untuk membeli minyak ya. Oleh itu nelayan di sini hidupnya memang makmur lah. Untuk waktu sekarang ini tengok dia punya boat semua cantik-cantik sahabat. Dia punya boat saja macam ni untuk cari ikan. Ini mungkin diberikan geran ya, untuk beli macam ni. Supaya nelayan tidak ketinggalan oleh nelayan yang besar ya. Ini kita sebut tradisional nelayan, tetapi dia punya perahu ni dah cantik dah elok dah molek dah orang Kedah. Oke, terima kasih karena menonton. Pasar nelayan ini dari sini, arah sini untuk menuju ke menuju balik kepada jalan Kuala Kedah ya, ke Simpang 4 semua. Dan di sini inilah warung-warung nelayan yang di sini, di depan-depan ini, tapi semua tak buka. Saya nak belanja orang untuk makan pun semua tak ada buka. Saya berjalan kaki di depan ya sahabat. Bukannya apa sahabat, saya membuat video ini supaya sahabat tahulah dan menghargai jerih payah nelayan, jerih payah orang-orang yang tinggal di kuala-kuala mencari ikan ya. Baik, semoga video ini bermanfaat sahabat. Baiklah sahabat, menuju jalan di Kuala Kedah ini. Ini jalan yang sempit ya sahabat, karena bersabar untuk menuju ke jalan ini ya. Ini tadi saya sudah bagi video kampung nelayan Kubang Rotan ya. Ini sahabat, kehidupan masyarakat di Malaysia Semenanjung Utara, kawan-kawan yang berada di Sabah Sarawak, rekan-rekan subscriber semuanya. Nah, inilah
simpang yang sangat tajam bagi saya ini. Oh, Allah. Nah ini kita akan menuju ke pasar nelayan seberang kota ya. Ini anak-anak di sini membawa jala. Inilah rumah-rumah nih, memang di Kedah nih rumah-rumah nih banyak yang seperti rumah-rumah di Aceh ya. Nah itu jembatan sudah nampak tuh jembatan. Masya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Alhamdulillah sahabat, selalu bersyukur karena saya selalu diberikan kemudahan, kesehatan, rezeki yang cukup daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu saya pun dapat membawakan video-video bagi sahabat semuanya, subscriber semuanya. Walaupun sahabat-sahabat semuanya jauh sekali, lama tak balik kampung, rindu Kuala Kedah macam mana. Insyaallah dengan video ini sahabat pun dapat terobati kerinduannya dan menjadikan satu pengobat rindu. Pengobat rindu daripada channel saya ini ya. Memang seperti ini jalan-jalan yang kecil, tapi alhamdulillah di Malaysia itu memang sudah cantik lah jalan dia, walaupun masuk-masuk lorong kan. Putihmu bersih, budi pekerti, kuning berdaulat, payung negara, biru perpaduan kami semua, puncak yang tinggi. Silap pula. Telah kau jaki, lautan luas telah kau redah, membawa semangat jiwa merdeka, semarak jiwa kami warganya. 14 melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia. Alhamdulillah, matur suwun sahabat. Ini ketam nipah. Saya nak beli untuk Pak Cini lah. Ini perjalanan-perjalanan di kampung nelayan yang sangat memberikan ketenangan, kenyamanan. Itu saya kena tanya lah dengan warga tempatan. Gulai ikan tepenung pun sudah tuh. Baiklah sahabat, saya akan menuju ke Masjid Lama ya. Di sini saya akan menyebut sebagai Masjid Lama karena Masjid Sulaiman Al-Mu'min ini yang berada di seberang kota ini merupakan masjid yang pertama kali dibina oleh saudagar dari Aceh. Orang Aceh memang pandai di dalam urus niaga, di dalam bernegosiasi perdagangan, dan rumah-rumah yang masih ada sampai sekarang. Bertanya dengan Pak Cik tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Pak Cik. Ya. Saya nak tumpang tanya. Ya. Nak tumpang tanya. Apa boleh ya? Masjid Sulaiman yang lama tu mana? Dalam. Kat dalam lagi. Ada lagi lah. Ada lagi. Baik. Terima kasih. Yang ini rumah siapa Pak Cik? Ini rumah ada duk main satu. Oh, ada orang duk lagi lah no? Ada duk main. Oh. Pakai apa? Oh, oke. Yang ini dah tak doa no? Baik. Saya orang seberang Pak Cik. Ya. Saya daripada Indonesia. Wong Jawa. Oh, Wong Jawa. Berziarah. Ya. Nak tengok Masjid Sulaiman. Kita dalam lah. Baik. Kira lama lah masjid tu no. Kira lama. Lama ni zaman dulu lah, zaman raja dulu. Baik. Zaman raja-raja dulu lah no. Raja dulu lah. Baik. Zaman ini, zaman bandar. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya. Dah diubah suara. Tapi kiranya yang tiang-tiang tu ada lagi lah no.
Oh, kayu pun tak ada. Apa saya kena singgah juga sebab saya nak masuk dalam YouTube. Tapi sebenarnya pun banyak-banyaklah yang kita nak tahu. Sebab dulu orang Jawa pun pernah sampai sini. Kak, nama siapa Kak? Liza. Saya Muhammad Rodi. Wong Jawa, orang Jawa. Ya. Orang Jawa. Baik, saya masuk dulu. Biasa bawa kereta kah? Jalan kaki? Bawa kereta boleh, no? Baik, terima kasih. Assalamualaikum. Saya menuju ke Masjid Sulaiman Al-Mu'min. Tapi saya diberitahu bahwa masjid ini sudah pun diubah sesuai, sudah tak seperti yang asli lah ya. Namun insya Allah saya tetap dapat bersolawat di masjid ini ya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bihurmatihim. Baik sahabat, saya akan meneruskan perjalanan kembali karena tidak ada satupun karya masjid di sini. Nanti saya masuk tak ada orang pula. Nanti dia kata apa pula kan? Baik, kita menuju ke pasar kota lah. Nelayan. Ini ada di Kuala ya. Selamat datang gulai ikan Temenung. Tapi banyak yang tutup sahabat. Nah di sini saya akan membawakan suatu pemandangan kehidupan seorang nelayan di Kuala Kedah ya. Saya mengambil video yang mereka sedang menjala ikan ya. Alhamdulillah. Inilah suasana di Kuala Kedah ya. Assalamualaikum. Oh, cari ikan. Saya buat video Pak Cik. Ini depan tangkap ikan ano. Oh. Ikan patin. Ikan patin. Hah? Oh, haruan. Oh. Depan nak tangkap lah ni. Ya. Haruan. Besar ni. Ini sekilo berapa? Tapi kena beli banyak kan? Ikan RM10 ni. Boleh ambil Besar-besar ni. Tapi ni dah ambil semua. Dia banyak lekong ni Kuat semua. Dia untuk orang kurang. Sebab nak bawa balik Penang jauh.
Baru pukul ni. Banyak memang laku kan. Betul no. Nak kereta kan. Naik kereta. Iya, kalau mau orang dia apa ya. Buta-buta ya boleh pukul ni. Tapi ni memang laku lah. Cina banyak lalu ni. Ya. Cina ni pun mau. Mau kalau pilih perang dia. 15 20 kena ni. Kalau jual ni 20 nya dah orang. Yang ni. Kalau kata ni pun tak lah. Bukan orang dia ni. Oh, sini mana dia kau apa? Tapi saya apa betul lah, saya bukan nak belikan. Sebenarnya saya ni nak masuk apa pemandangan-pemandangan di Kuala Kedah ni. Bagi nak cari tempat-tempat sejarah. Betul di tempat kami pun ikan temenung RM14. Kalau malam ni saya balik Penang saya beli, tapi saya tak balik Penang malam ni. Oh, depan ni. Oh. Rezeki yang Allah Ta'ala ni sahabat. Ini adalah kehidupan real ya. Inilah kehidupan warga Kuala Kedah ya. Mengambil ikan haruan. Bila dia sebut hawan, itu ikan haruan lah. 1 kilo RM10 saja. Kalau saya balik Penang, saya boleh beli. Di malam ini saya kena singgah di Kedah. Nak duduk di Kedah. Ini adalah nelayan-nelayan Kuala Kedah yang aktiviti mereka pada petang seperti ini akan tengoklah ada ikan banyak kata banyak diambil lah. Warga-warga di sini memang ramah, santun. Tadi pacik-pacik tadi kan. Oh, balik dapat ikan dapat balik. Baik sahabat, saya meneruskan perjalanan ke Museum Kota Kuala Kedah ya. Ini jalan ini boleh sampai di Marina, Sungai Dua apa nama Kuala Kuak dan pada restoran Anjung Kuala, restoran ikan bakar. Di sinilah sahabat ya. Inilah kehidupan nelayan yang sangat unik sekali sahabat. Ini ikan temenung hanya RM7 saja sahabat harganya. 1 kilo RM7 saja daripada Kuala Kedah ya. Karena istri saya juga membeli di Pulau Pinang itu harganya mencecah sampai ke 14, 12. Ini adalah Museum Kota ya. Insyaallah petang ini saya akan masuk ya. Insyaallah. Semoga diberi kebenaran. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah Museum Kota Kuala Kedah ya. Alhamdulillah dibuka dah. Alhamdulillah dibuka. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sahabat, inilah suasana di Museum Kota Kuala Kedah yang saya bawakan kepada sahabat semuanya. Dan ini adalah meriam-meriam yang suatu ketika dulu menjadi rebutan. Karena dulu kalau ada meriam mestinya akan pasukan tersebut akan digeruni lah ya. Untuk penjaga ya, ini ramai nih budak-budak. Baiklah sahabat, inilah Museum Kota Kuala Kedah yang terletak di tapak Kota Kuala Kedah atau Kota Kuala Bahang ya, yang sekarang replika meriam ini replika meriam British. Dan ini adalah meriam British, asalnya adalah meriam kubu pertahanan Kota Kuala Kedah yang telah dirampas oleh tentara Laigor semasa peperangan di antara Kedah dan Syam. Tentara Laigor yaitu adalah tentara Syam yang mempunyai julukan daripada tentara Laigor. Dan semasa itu Kedah dan Syam pada tahun 1831 sahabat ya. Ini sahabat, ini saya bisa tunjukkan ya. Ini apa nama
Meriam ini dipercayai seangkatan dengan meriam Katak Puru ya, meriam badak dan berendam, dan meriam badak berendam. Karena ada sejarah-sejarah itu kenapa dinamakan dengan meriam badak berendam dan meriam harum darah. Ia dianggarkan berusia hingga 300 tahun ya, ini sahabat. Sudah berusia 300 tahun ya. Dan di sini ini oleh pihak British itu rupa-rupanya sudah ditutup ya lubang ini ya sahabat, supaya tidak dapat digunakan ya. Seperti inilah sudah cantik sekarang Kuala Kedah. Kuala Kedah sekarang sudah cantik. Oke sahabat, sejarah ringkas kota yang dibina pada tahun 1771, semasa zaman yang dibina semasa zaman pemerintahan Sultan Muhammad Jiwa ya. Pada Kesultanan Sultan Muhammad Jiwa, pembinaannya dalam tahun 1780 sahabat. Reka bentuk kota ini telah dilukis oleh seseorang. Ini adik Meriam. Dari mana nih kak? Oh, dekat-dekat sajalah. Oke. Saya daripada Jawa, Indonesia. Nak tengok nih sejarah-sejarah nih kak. Insyaallah. Baiklah sahabat. Oke, baiklah sahabat. Saya sedang berada di Museum Kota Kuala Kedah ya, yang terletak di tapak Kota Kuala Kedah atau Kota Kuala Bahang ya sahabat. Saya ingin memberitahukan kepada sahabat subscriber semuanya bahwa inilah pada suatu ketika dulu tentara Laigor daripada Syam ya, merampas benteng pertahanan Kedah ini, jebol pertahanan Kedah ini ya, karena dengan satu muslihat yang cukup halus ya, karena pada mulanya itu tentara Laigor daripada Syam datang ke Kuala Kedah ini untuk meminta bantuan berupa beras dan juga makanan-makanan ya, beras, ada ubi, untuk dibawa sebagai bekal berperang untuk melawan pasukan Burma ya pada suatu ketika dulu. Ternyata rupa-rupanya setelah di Padang ini disambut oleh baik dan diberikan sambutan yang begitu hangat, karena disangka itu adalah prajurit ataupun pasukan yang bersinggah datang di sini itu. Mereka ingin betul-betul memerlukan bantuan, tapi rupa-rupanya mereka menggunakan serangan hendak dan membunuh semua punggawa-punggawa kerajaan ya sahabat. Jadi disinilah tempatnya ya. Ini ada pintu gerbang. Itu adalah pintu gerbang utama yang di sana itu ya. Itu pintu gerbang utama. Dulu memang kalau misalkan di dalam istana, sebuah istana itu ada pintu gerbang, dan di sanalah puing-puing peninggalan sejarah dari Sultan Muhammad Jiwa yang membina empire kerajaan Kedah yang begitu masyhur suatu ketika dulu sahabat. Saya tidak dapat berkata-kata, saya tidak dapat menerangkan yang begitu detail sahabat, karena saya terpegun dengan peninggalan-peninggalan nenek moyang kita daripada seorang berjiwa untuk melawan penjajah-penjajah suatu ketika dahulu. Ini sahabat ya. Baiklah sahabat, saya akan membawakan video ini kepada sahabat semuanya. Ini adalah pintu gerbang Kacapuri ya sahabat. Pintu gerbang Kacapuri ini dibina semasa pemerintahan Sultan Muhammad Jiwa ya sahabat, Zainal Abidin Muhammad Jiwa Zainal Adilin Muazzam Shah yang kedua ya sahabat, pada tahun 1710 sampai 1778 saja sahabat. Tidak begitu lama ya, karena hanya 50 tahun untuk
lebih apa nama, ada kepala-kepala hewan, tapi ini hanya diambil daripada reka seni bina saja daripada India. Dan reka bentuk pintu gerbang yang unik itu dapat menjadi tarikan utama ya sahabat. Ini sangat unik seperti pintu gerbang di kerajaan-kerajaan Itali, di Rome, yang seperti ini ya, dan menjadi tarikan utama pengunjung ini sahabat. Dan semua bila waktu petang macam ini akan datang ke sini. Rupa-rupanya sejarah yang tidak akan mungkin dilupakan oleh para pendekar-pendekar atau para ahli-ahli sejarah adalah begitu pengkhianatan tentara Ligor yang membantai beberapa kerabat-kerabat diraja ataupun tentara-tentara kerajaan Kedah ini sahabat. Ini rumah peninggalan ini masih ada. Dan kenapa sahabat? Setiap peninggalan-peninggalan yang ada di Kedah, di Pining, itu rumahnya seperti ini, menunjukkan bahwa dulu begitu kuatnya itu pengaruh para seni bina daripada apa nama Aceh ya sahabat. Karena rumah-rumah bentuk seperti ini memang seperti rumah Aceh ya. Baik sahabat, di Galeri Museum Kota Kuala Kedah ini ya, bangunan yang kini menempatkan galeri ini sebenarnya dulu adalah sebuah sekolah, dan sehingga tahun 1981 sahabat, bangunan yang telah sekian lama ini ditinggalkan ini dulu pernah roboh ya, dan juga pernah diperbaiki oleh Jabatan Museum Malaysia, dan telah mengambil inisiatif untuk mengumpul kayu-kayu atau bangunan-bangunan bagi kerja-kerja konservasi lah, untuk menambah baik lagi peninggalan-peninggalan sejarah, yaitu dulu ini adalah sekolah ya sahabat. Jadi memang pada suatu ketika dulu kurangnya tempat-tempat sekolah ini dah kira cantik lah, tapi bangunan sekolah pun dia akan meniru seperti bangunan-bangunan lama di kerajaan Aceh ya. Inilah peninggalan-peninggalan yang ditinggalkan oleh British ya, hanya sekeping, hanya sebuah rumah ya sahabat. Dan di sana ada rumah api ya, maka saya akan ke sana sahabat. Sana saya tengok ini adik-adik tengah buat penggambaran. Assalamualaikum dek, dari mana dek? Oh, dekat-dekat sajalah. Oke. Nak tengok-tengok sejarah lah. Baik. Sahabat, ini adalah puing-puing peninggalan sejarah pada kerajaan Kedah suatu ketika dahulu. Tapi kini tinggal puing-puing batu yang tertinggal karena hakisan-hakisan ombak sahabat. Jadi alangkah masyhurnya suatu ketika dahulu nenek moyang kita yang pernah membangun, walaupun suatu ketika dulu juga menggunakan batu ya sahabat ini. Jadi inilah Museum Kota Kuala Kedah. Oke sahabat, dan di sebelah tepi itu ada rumah api ya. Karena rumah api inilah sahabat biasanya dibuat atau difungsikan sebagai rumah penanda aras, yaitu apabila rumah api ini dinyalakan apinya itu menjadi pertanda bahwa kedudukan ataupun rumah api ini menjadi fungsi bahwa bila api ini dinyalakan, bahwa kapal-kapal dagang, kapal-kapal dari luar itu bisa melihat ya, bisa mengetahui kedudukan dan apa tujuan mereka ya. Disinilah rumah api tersebut, dan rumah api ini yang saya baca di dalam sejarah adalah rumah api yang dibina pada tahun 1891 di dalam Kota Kuala Kedah ini. Kos pembinaannya itu telah dibiayai oleh Raja Thailand ya, yang pada suatu ketika itu bernama
Raja Chulalongkorn. Nama-nama di Thailand memang ubahnya seperti nama-nama di Yangon di Myanmar. Dan rumah api ini sehingga sekarang masih dapat berfungsi, sahabat. Jadi kalau orang tempatan dia sebut rumah api ini sebagai rumah pelita lah, macam itulah. Dan saya akan menuju ke benteng pertahanan di sana. Itu juga sebuah benteng pertahanan yang dibina oleh tentara Syam di sana ya. Baiklah sahabat subscriber semuanya, wes compios saya lah, yang penting ada manfaat lah ya. Ini adalah pintu gerbang yang dinamakan dengan pintu gerbang British ya sahabat ya. Pintu gerbang British ini sudah pun dibina sekitar tahun 1909 sahabat. Jadi sebelum kemerdekaan lagi lah, 50 tahun sebelum kemerdekaan. Dan setelah Kedah berada di bawah naungan British lah. Di bagian pintu gerbang itu berbentuk, katanya berbentuk Rom ya, seperti ini ya. Masya Allah, ini memang ini seperti rumah-rumah Cina ya, yang di dinasti Cina ataupun di Rome, Italia ya. Seperti ini pintu gerbang utama ini, yaitu memberi laluan kepada tetamu yang ingin masuk. Dan di atasnya ini adalah penempatan tentara untuk melihat keadaan luaran kota ya, luaran istana ya. Di sebelah atas inilah dipasang lantai kayu ya sahabat. Ini supaya apa? Supaya bagi membolehkan tentara untuk melihat keadaan di luar ya. Saya naik sahabat, supaya sahabat tak perlu ke sini, tapi saya boleh berkongsi kepada sahabat semuanya bagaimana pintu gerbang utama Istana Kuala Kedah nih, kota Kuala Kedah ya, pada suatu ketika dulu yang mengalami kegemilangan di nah ini sahabat, Masya Allah, saya naik ya. Sebab itulah di sini ini supaya tentara boleh mengambil tahulah kalau ada serangan dari luar, dari jauh-jauh sudah tahulah dari atas ini. Tapi sekarang sudah tidak, taktik dan cara-cara seperti itu sudah tak boleh digunakan lagi lah sahabat. Inilah Museum Kota Kuala Kedah yang berada di Kuala Kedah. Baik, seperti biasa sahabat, saya akan bersolawat di atas museum ini, di atas bangunan ini ya sahabat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. Sahabat, tolong jawab sahabat sholawat yang saya baca ya sahabat. Semoga dengan bersolawat kita akan dipermudahkan urusan-urusan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah sahabat, inilah video yang boleh saya bawakan kepada sahabat semuanya ya. Billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Semoga bermanfaat untuk sahabat semuanya, dan saya akan keluar mengelilingi jalan-jalan perkampungan seperti biasa. Nah, itulah aras api yang akan dinyalakan dari bawah dan kemudian ke atas, dan kapal-kapal di seberang akan mengetahui kedudukan, nah memberikan signal lah
kalau sekarang menggunakan radio, tapi dulu tak ada radio, dia gunakan api sebagai penanda aras. Baiklah sahabat, di sebelah sana itu adalah sekolah peninggalan daripada pihak British juga di sini. Tetapi pada masa itu kota Kuala Kedah sudah pun dikuasai oleh pihak British dan juga Siam ya. Baiklah, saya zoom ya. Seperti museum-museum atau rumah-rumah peninggalan Belanda di Indonesia, tapi di bawah tidak akan ada kosong seperti itu kalau di Indonesia ya. Tapi peninggalan-peninggalan Belanda di Indonesia lebih cenderung atas bawah digunakan sepenuhnya sebagai tempat tinggal ya. Tapi di Malaysia British menggunakan cara yang seperti rumah-rumah Aceh ya. Sementara di sebelah sana, kalau saya daripada atas seperti ini, maka kalau saya sebagai prajurit suatu ketika dulu, saya akan boleh melihat, dapat tahu, lihat, boleh tengok dari jauh serangan-serangan dari jauh yang datang. Saya boleh tahu dari sini. Saya kamera depan. Baik sahabat, apa yang ingin saya sampaikan dalam video-video ini? Rupa-rupanya selepas Kedah ini ditawan oleh musuh-musuh daripada Syam, Kedah ini akhirnya Sultan Kedah pun lari untuk merancang serangan balik, yaitu dimulai daripada seberang peraya, daripada Pulau Pinang ya. Itu menyusun kekuatan, menyusun strategi, dan untuk menyerang kembali. Dan akhirnya dengan itulah pasukan-pasukan daripada Syekh Indragiri dan daripada Sumatera, daripada Bugis, dan daripada Palembang, daripada Jawa, semuanya bertungkus lumus bersatu, tidak mengira siapa yang akan merebut kembali kerajaan Kedah ini yang sudah di tangan musuh ya. Akhirnya dengan seperti itu umat muslim nih, orang-orang muslim biasanya akan bersatu bila sudah ditindas dan ditindas. Dan itu dibuktikan pada perang Hatyai, yaitu tentara-tentara yang bersatu untuk merebut dan untuk berperang melawan tentara Syam. Dan pun seperti itu juga Syam memang begitu kuat karena dibantu oleh tentara-tentara daripada Inggris dan disuplai senjata-senjata ya. Baiklah sahabat, begitu saja. Semoga dengan video ini dapat memberikan satu pencerahan bahwa Melayu takkan hilang di telan zaman. Melayu selalu memberi harapan. Saya dari kota Kuala Kedah membawakan video ini kepada sahabat semuanya. Wes, matur suwun. Assalamualaikum. Sekejap ya, 3 menit bang, saya buat video sini. Oke baik, saya pun sudah lewat masa nih. Ini saya akan ambil video, yaitu meriam katak puru yang ini. Ini sahabat, seperti mercon ya. Kalau saya waktu kecil-kecil ya, ini seperti ini. Jadi kalau waktu kecil saya menggunakan bambu di sini, dan saya akan membuat lubang. Rupa-rupanya seperti ini, tapi ini daripada besi. Ini memang buatan orang Melayu, karena ini ditulis dalam sejarah tuh. Ini dibuat dari besi ya, sahabat ya. Ini lihat nih, ini ditekan-tekan sewaktu besi itu masih panas ya. Di sini ya, Masya Allah. Inilah meriam katak puru ya. Kita dapat tengok di sebelah luar ini kaki-kaki pancing banyak nih. Oh, ada kaki-kaki pancing di sini sahabat. Ada lagi sahabat. Ini tujuan dia adalah
apabila perahu-perahu yang akan sampai, dia akan ditembak melalui dengan meriam ini ya. Setiap-tiap ini. Tiap-tiap ini. Nah, inilah meriam-meriam ya yang digunakan untuk benteng pertahanan. Ada 1, 2, 3, 4 di penjuru sini ya. Kaki-kaki pancing akan menikmati nah, inilah kaki-kaki pancing. Nah, pemandangan yang boleh kita saksikan di sini, hampir pecah batu ini, sahabat. Pemandangan yang cantik. Ini adalah riadah untuk mereka yang suka memancing ya. Di sini oke, saya sudah keluar, sahabat. I love kota Kuala Kedah. I love kota Kuala Kedah. Di depan ini sudah nak ditutup. Semua pengunjung kena keluar. Terima kasih. Di sini banyak restoran untuk makan-makan lah ya. Di restoran Anjung Kuala ini saya akan menunjukkan tempat terbenamnya matahari yang cukup cantik, sahabat, di sini. Makan makanan Miza Lok Ching. Tempat jualan beriadah ya. Ramai pengunjung hari ini untuk menyaksikan terbenamnya matahari. Jualan rojak. Ini anak-anak bermain ya. Budak-budak banyak bermain. Nah, Bang, daripada mana, Bang? Dari mana? Oh, Wang Siam. Wang Siam. Mai jauh ni, Bang. Fin kalian. Oh, ini melihat pemandangan matahari yang terbenam, sahabat, di sinilah. Ini mesti anak jati Kedah. Pak Cik ini guna baju Kedah. Oh, ini ramai yang datang di sini. Mereka menunggu untuk terbenamnya matahari di waktu petang ya, sahabat. Oke.
Inilah pemandangan di waktu petang, ramai sekali ini. Ada penjual, ada penjual, macam-macam jualan. Ini abang makan sedap. Dari mana Pak? Bang? Alostak. Oh, tak jauh mana lah. Saya main Pining. Ambil video nih Bang. Ambil video. Nanti saya masuk YouTube Bang. Oh, ini hari-hari macam ni ya Bang? Hari-hari ramai macam ni? Main petang saja lah no? Oh, ini kalau jalan nak balik apa nama Alostak, jalan ni balik ya? Oh, oke. Tuh ambil kanan no. Tapi kolam sungai sana lah. Oh, oke. Hah? 2-3 hari juga. Esok nak pergi apa nama belah Kuala Sanglang. Buat konten lah, buat konten. Nipah Kipli. Oh. Ayak nira nipah. Oke. Matahari dah terbenam, sahabat. Mereka pasti akan tinggalkan tempat ini karena untuk Muhammad Rodli, RODLI. Tapi penuh lah Muhammad tuh. Ini ini saya bersama dengan warga anak Jati Kedah. Orang Kedah nih kalau tak baik bukan orang Kedah. Hang patau dah orang Kedah baik-baik belako. Orang Kedah nih kalau perempuan agamah. Tanya saja saya jatuh hati. Sopan santun. Ini anak Jati Kedah yang berasal daripada Alostar. Orang Indonesia juga Alostar. Orang yang sini Alostar. Inilah pemandangan kalau waktu petang Bang ya. Ini nanti besok jalan pergi Kuala Sanglang. Macam inilah saya nak tunjukkan keindahan Malaysia dan keramahan orang-orang Malaysia macam abang-abang nih. Orang Malaysia nih kalau kita sebut Melayu biasa hitam-hitam macam saya nih Melayu, tapi ini macam Arab. Hidung dia panjang. Kalau itu orang Melayu nih macam-macam jenis. Ada panjang hidung. Ada Melayu hidung tak cukup macam saya pun ada. Baik, terima kasih. Oke. Assalamualaikum. Nanti saya masuk video lah. Oke, baiklah sahabat. Saya kembali lagi untuk ke tempat yang lain ya dan beristirahat. Semoga pembawaan video-video saya yang setiap hari saya bawa bermanfaat untuk sahabat semuanya dan dapat kembali menggamit kenangan-kenangan lama yang pernah kita lalui di perkampungan suatu ketika dahulu ya sahabat. Saya akan masuk ke jembatan Tok Kun ya. Di jembatan inilah yang menghubungkan antara Kubang Rotan dan Alostak. Nah, ini jembatan Tok Kun atau Tok Pasai ini ya. Ini jembatan ini sudah lama sekali dibina ya. Di bawah ini adalah pintu masuk ke Langkawi dan tempat-tempat nelayan di Kuala Kedah ya sahabat. Seperti inilah real pada hari ini.